Tuh. Emang nih kurang bagus nih kartunya nih. Ih, kayak gini sih kartu. Lanjut. Gimana mau menang gua? Kartu kayak gini. Ah. Kuntet. Mana sih ini kartu susah amat dicariin. Lanjut. Tuh, Jangan pakai lama. Kartu dari tadi begini aja nggak berubah-ubah nih. Lanjut. Ciao udah. Mangan mana nih? Mangan, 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 mangan. Jadi nih. Ringan nih. Oh. Sini nih. Oke, ceki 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 nutup. Oke. 8, 9, 10. Joker. Tuh kartu gua mati tuh. Buru buru buru, kocok lagi, kocok lagi, kocok lagi. Kan kartu gua ceki juga Lanjut, tuh. Lanjut. Kartu gua jelek banget. Udah buru-buru buru, Bang. Banyak omong nih, kocok. Gua lagi kalah juga. Tok nama nih modalnya, tok Coba, nama nih. coba, coba, coba. Tambahin modalnya, tambahin modalnya. Ah. Gua pinjam dulu lah. Gua pinjam dulu. Yang banyak banyak aku ada. Eh, Segitu buru, buru, aja. buru, buru. Pasang, pasang. Ayo lanjut, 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 lanjut. Yang lain masang Kocok, buru. kocok. Tuh, gua masang lagi. Kocok, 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 kocok. Kocok lagi. Cepetan lah. Ama gua lagi kalah juga. Ah. Lu pada narik mulu. Gua dari tadi nggak narik-narik. Yo, yo, yo. Ayo, buruan jalan. Yo. Yo, Petro. Main kan, Petro? Tuh, dari tadi kartu begini. Ah. Ini apa sih? 9, 9, 9, 9. Tuh, aduh. Lanjut. Bentar, bentar, gua sakit perut. Bentar ya, bentar. Apa sih? Bentar, bentar, bentar. Jangan lama-lama. Jangan pakai lama, jangan pakai lama. Tanggung ini, tanggung. Buruan ya. Lanjut, lanjut, lanjut. Ya, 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 lanjut. Nih, lanjut apa nih? Lanjut, lanjut, lanjut. Siang-siang lu pada main kartu lu. Iseng-iseng, we. Iseng-iseng, iseng-iseng pakai duit. Hiburan. Nggak ngargain RW pisan lu. Maaf, we. Nggak ngargain wilayah 08 lu. Apa? Hah? Kebiasaan lu. Hiburan, we. Nungguin portal. Hiburan suwe lu. Judi tetap judi. Iya, we. Judi kan dilarang agama. Lu nyari rezeki yang halal. Iya, we. Lah, tahun 2021 masih judi. Hei, bro. Anak gua lu urus itu. Emang pada susah dibilangin, we. Judi siang-siang. Tahu lu pada kurang ajar banget lu. Udah dibilangin jangan judi, jangan judi. Pada judi emang susah, we, dibilangin, we. Nggak ngehargain gua. Iya. Gua RW. Hargain RW lu Nah. gimana sih? Lu mau pada jadi apa lu, ah? Lah, lu apa lagi Gua hebat nunjuk-nunjuk lu? Ah, Pada lu PA gua diam, emang. diam, bisa diam nggak lu? Gua bilangin lu. Gua ngehargain RW pisan lu. We, maaf. Apaan udah? Ah, lu udah nggak usah banyak ngomong. Nggak ngehargain Susah RW banget pisan lu. dibilangin lu. Hargain dong RW di sini. Lu ngerusak cita RW 08 lu. Bubar, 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 bubar. Bubar. Berkali-kali dibilangin nggak pada ngerti. Bubar, bubar. Bubar, bubar, bubar. Mau jadi apa lu pada lu? Lah, Bubar, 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 bubar. Iya, we. Ya. Ah, Judi aja lu. judi lu, gondrong lu. Nyari duit yang halal udah tahu dilarang agama, masih judi aja lu. Kelakuan pada 2021 ini nyari duit yang halal. Nggak ngehargain RW 8 pisan. Kali-kali udah gua bilangin. Rusak RW 08. Pada judi begini juga kelakuan tuh pada susah banget tahu gimana caranya itu. Beresin cepet, beresin, beresin. Ini nih, aduh. Kurang ajar emang pada tiap hari tuh we pada judi we di sini. Bilangin ntar. Udah gua bilangin susah banget emang. Tuh udah nggak judi. Nah, gua mau udah tobat we sekarang. Nah, begitu. Nggak ada lagi zaman preman. Iya, ngapain juga judi nggak ada untungnya. Jadi preman soleh. Iya. Ngomong-ngomong nih, pegang nih. Apaan? Pegang. Pegang buat rokok, buat rokok. Lah, kalau urusan begini sama RW urusannya, berbagi mah. Tenang, tenang, Lah. tenang tuh Bang. Lah. RW mah kuasa di wilayah mah. Itu. Nah, ini bebek rokok dah. Lah, Gini doang. udah, ya sudah. Jangan banyak omong. Bilangin sama anak gua lu jangan main di mari lagi. Iya, banyakan itu. Lah, ini gampang ntar udah. Lah, RW mah bebas. Goceng, goceng. Tambahin 2.000 aja deh gua beli bensin tuh. Ah, Banyakan ya. Tuh ngelawan banget, rusek deh. Kita RW 08 masa masih banyak yang judi. Kalau malin gua aja. Lumayan gua ini. Buat beli bensin. Ayo bangkit segera, raih.